Sale, ¿por qué gritamos cuando tomamos soda? Eso es una buena pregunta. Bezalel pregunta. Hola amigos, bienvenidos a Bezalel pregunta. Hoy tenemos una pregunta. Que seguro todos los hemos hecho alguna vez. ¿Alguna vez has tomado soda y de repente ¿Eructas? así? Oh, sí, siempre eso me pasa. No se hace en público. Exacto, pero ¿sabes por qué pasa eso? Ya sé. ¡Cómo que tú no sabes! Vamos a descubrirlo juntos. ¿Cómo que tú no sabes? Cuando tomas soda, Algo especial en ellas que causa eruptos. la soda tiene muchas burbujitas. Esas burbujitas son gas. El gas es dióxido de carbono, Cuando bebes soda, ese gas entra en tu estómago. pero tu estómago no puede aguantar tanto gas. Así que para sacarlo, tu cuerpo lo empuja hacia arriba. Es la forma que tiene tu cuerpo de decir. Este gas tiene que salir. ¿Ahora lo entiendes? No. Mira, aunque eructar puede sonar muy gracioso, es completamente normal. Así que la próxima vez que eructes cuando tomes soda, sabrás que es porque esas burbujitas quieren salir. Oh, ya lo entiendo. Espero que hayan aprendido. ¿Por qué gritamos cuando estamos tomando soda? Los veo en el próximo video de Bezalel pregunta. Esperen, déjame ver si Leia de verdad entendió. ¿Tú entendiste de verdad? No. What? Bye. Hasta el próximo video. Bye.